Bawipa min thangṭhat um ko seh. Bawipa nih WACCC Khrihfabu le chungtel nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh law a bik in tuni ah biakinn thiang rak phan khomi pumpak nan cungah kan Bawipa sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, thluachuahnak um ko seh. Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih dih hna ti kha a van sim ta ka duh. I kannih kan caan hman le nannih caan hman kha tlawmpal te van i dang deuh i ṭih cu ka ṭih lo na khan a van ka lak lawhmi te kha um. Thawngṭha chim hi a donghnak lei kan hman tawn tik khan a cung lei hrawng i tawi nawn te kal ah khan kan tha tlung, kan ral a ṭha. Sihmanhsehlaw a hram thok i kan van chim tikah khan keimah ruangah khan pumh hna sau tuk hnga maw ti kha ruahnak ka ngei i asinain ka thinphang lomi cu Bawipa bia ka chim ko lai caah Pathian nih a ṭha ti ningin caan hmang te ko usih ti kha ka van i timhmi si ti te kha van chim ka duh. Kan senior pastor nih khan a van ka thangṭhat ngai i ka rok i hngal ve lo kha tluk ka rok si kha kha ka rok thei ning la tuan te a phat ka rat hnga. Amah zong hi ka upat tukmi si. Tutan ah hi bantuk hin nan sin te kan van rat tikah kanmah pumpak rian kong te khin si ko sihmanhsehlaw kan fa a si, kan nau a si nan ti i siaherhnak te he caan nan ka pekmi khi si lo, caan nan ngaih ciami, nan ka hoihmi khi si. Kheng cung bak ah um cangmi rawl mah nih ei ding si ko mi kha nangmah ei ve ko tiah nan ka timi ka hmuh tikah kan senior pastor siseh, siamah bawi siseh, cun siamah iang, cun rianṭuantu upa nan dihlak cungah lawmhnak chim ka duh, upatnak kan pek hna ti kha van chim ka duhmi si. Japan nih phungthluk an neih i cu phungthluk cu minung hi hmai pathum kan nei an ti. Three faces kan nei an ti. A pakhatnak kan hmai cu public sinah kan langhter an ti. I kanmah sin si lo khan midang sinah khin khi kan langhtermi hmai a um an ti. A pahnihnak hmai cu chungkhar le hawikom sinah kan hmanmi, kan langhtermi hmai kan nei an ti. A pathumnak hmai cu ahohmanh nih hmuh ti lomi, kanmah lawng nih kan hngalhmi hmai kan nei an ti. Nihin ni a chim ka duhmi cu cu hmai pathum cu fonh in keimah kha rok hngalh lo ding khi si ko na tein nanmah covo te, nanmah lawng nih nan hngalhmi nan hmai te tiang kha nan ka hoih i hi caan hi ka hman khawhmi a si caah aa lawmhnak a sang ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Laimi kan phungthluk ah sunglawi tuk vemi cu Japan lawng phungthluk an nei lo. Laimi nih kan ngeihmi lakah ka uar ngaimi pakhat, Mirang zong nih an nei theng lomi cu rawl ei i sawm hi si. Rawl i kawh kan ti i rawl ei kan i sawm tikah mi zei paoh a vak vunmi kha sawm phung an si lo. Dawt taktakmi siloah chungkhat salawh lawng kha sawm a si. Kan rawl a thawt ah maw, thawt lo ah maw, kan sia a herhnak kha kan rawlnak in a ngan deuh tikah siaherh zawn ruahnak te he rawl ei aa sawmmi miphun kan si. Mirang nih zanriah i sawm an nei lo, party lawng an nei, coffee hmun khat an ding hna, an va dih menmen khi si. Cu ka chim duhmi cu kannih pastor te zong hi rawl ei kan i sawmmi cu pulpit caan kan i hoihmi te hi si. Tuni ah WACC Khrihfabu nan dihlak siseh, pastor te nih rawl ei sawm bantuk in Pathian thawngṭha chimnak nan ka pekmi hi kan Lai phung hmanh nih a tlinh ti lomi pinlei ah dawtnak, zawnruahnak, siaherhnak in a rami a si ti kha van nolh ṭhan ka duh. Cun kan tlangtar ah khan hika kan bulletin a hmai pakhatnak ah khan kan i palh rua te nan ti, kei cu nan i palh lo te ka ruah. A um bal lomi te kha khuaruahnak nan van kan pek i nan ṭialmi zong kha ka van ruah ṭhan i ziah a dik ko lo maw mah hi ti ka ti, ka van rel hmanh lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngawl ahcun a theitlai kan zun caan kha phan te ko lai. Hmaan ko lo maw? Thil ṭha kan tuah lo i kan ngawl ahcun zeidah kan zun lai? Sungzatlaknak si ko. Kan zun ve ko theipar cu nain a ṭhami theipar si lo. Kan ngawl ahcun theipar cu kan zunmi um nain a ṭha lomi theipar a si. Ṭhatnak tuah kha kan baat lo i kan ngawl lo i kan tuah peng a si le a ṭhami theipar kan zun ti kha kan chim ka duh i tuzing kan tlangtar hi Galati dal ruk relnak pakhat in 10 kar kha si lai i khamhnak a co cangmi Khrihfa kan rian. Hi kan chim hngami hi a ṭialtu Paul a si. Zumlotu hna sinah kuatmi ca a si lo. Zumtu a si ko nain khamhnak a co lomi hna ca zong a kuatmi si lo. Zumtu a si i Khrih khamhnak a co cangmi, khamhnak kong a fiang tuk cangmi hna sinah kuatmi ca a si caah Pathian khamhnak a co cangmi Pathian mithiang hna, Pathian dawtmi hna, WACCC nan Khrihfabu sinah cu kong cu chim ka duh. Ka rat hlan ah kan senior pastor nih pa Daina pan nih Siatluang ka fa thawngṭha na kan chimh lai ti tikah lunglawm tein ka cohlan tawinak ka chim lai. Cu a van ka chawnh dih bak ahcun ka nunnak ah thawngṭha sermon pathum an ra. Cu sermon pathum ka thinlung ah a van chuak ngaimi cu a pakhatnak sermon oh hi hi ka chim hnga maw tiah ka timi cu zumhnak ah bawhte timi Paul nih Paul a view Paul nih a ruahmi Korin chungah a chimmi Korin pakhat 12 relnak pahnih ah a chimmi kha a Korin a ngan pakhat koikhat Korin dal thum chung kha khate kha ka chim hnga maw tiah ka ruah tikah khan Pathian nih ka thinlung ah rian ṭuanmi bia chimmi cu zumhnak ah bawhte nan si lo zia kha ka hmuh. Zumhnak ah a puitling cangmi nan si zia kha ka hmuh tikah ka cancel. A pahnihnak ah van ra ṭhanmi cu hi kan tlangtar hi si. Galati pathum Khrih ah pakhat one in Christ timi kha a ra ṭhan. Hihi nan tlangtar si kha ka thei lo, hihi ka chim hnga maw tiah ka ti nain tam tuk nan rak chim cang rua. Pathian nih a ka sianh lo i ka chim ṭhan lo. A pathumnak ah a van ra ṭhanmi cu atu atu ni chim kaa tinhmi hi a si. Galati dal ruk chung kha ka thinlung a ra tuk. Cucu nan theih pengmi kha si ko i Galati dal ruk chung zumtu hna kan rian kong te kha chim ko timi ka thinlung ah fialtu a um caah cu kong cu hmunkhat ah kan i ruah hna lai ti kha a van chim ka duh i thawngṭha chung kan luh hlan ah tam ngai kan chim cang ko nain nan kan dawt ning nizan ah kan nau le nan conglawmh hna ning ṭuanvo tling khitkhet in nan lakmi cungah kan i lawm hringhran ti te kha van nolh ṭhan ka duh ko. Cun ka experience pakhat ka van in share ṭhan hna lai. Phat ka rat tikah hin biathar tete hi Lai holh hi ka cawng ve tawn i nizan ah midonnak khan kan dir i hika lak zong ah nan um men lai. Thawngpi pa na si maw tiah ka timi nu um. Thawngpi pa ka si lo tiah ka ti. Na si ko lai nan ni lo to ka ti. Thawngpi pa nan ni lo ti cu na si lo ti khi ko si ko cu. Cucu ka hoi ruah ngai ve mi cu oh, thawngpi pa cu star hnga maw ti kha keimah lu cu ka van ruah mi si. Thawngpi pa um sila van dirter ka duh nain thawng ka sim si lai ca khan thawngpi pa cu zeidah va lawh hnga ti kha hmuh cu ka duh ngai nain hmuh awk ṭhat lo ca khan um ko seh law. Vei khatnak ka rat ṭhan ah khan cheukhat nih hi ka muipi hi ka si ko bu khan Doctor Sasa na lo hei ka ti cu. Cucu Doctor Sasa na lo ti cu aa lawm tak men lai den ka ruah men lai. Na lo ti cu na si lo ti hna khi si i ka tha chiat ning cu ma. Cun Doctor zong kha ka si lo, Sasa zong ka si lo, Thawngpi pa zong ka si lo i keimah cu Blessing pa Pastor Tluang Ceu Thang ka si. Melbourne ah kan um i Victoria Zokhopeng Baptist Church ah chat pastor a ṭuanmi ka si ti kha keimah le keimah theihternak ka van i tuah ṭhan duhmi si. Nan cung lawmhnak tampi ka nei i Bible ca tu ah kan lut cang hna lai. Kei hi thawngṭha ka chim tikah Bible caang a cang cang tein kal ka hmang i a siaram deuh lomi nan um si le van ruat thiam te law Bible ca tu kha tam deuh kan rel pah lai, a zoh zong kan zoh pah lai ti kha van sawm kan duh hna. Kaa thimmi kha Galati dal ruk caang khat in caang hra tiang kha a si. Kan chim pah tikah khan caang khat tete khan kan kal lai na khan rel ka duhmi tu hi caang sarih, caang riat, caang kua, caang hra kha caang li te tu kha ka van rel lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan neih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Cucaah ṭhatnak tuah kha i zuam hna u sih. A hlei tein zumhnak ah kan unau simi kan Khrihfabu, kan member hawi hna sinah, kan chungkhar hna sinah, kan nupi le kan fale sinah i zuam khun u si. Cu kong cu kan ruah hna lai ti kha van sawm kan duh hna i zaangfah tein kan nau le nih khan caang khat, caang hnih, caang thum tete khan ka kal piak te lai i hi kan relmi hi a background te van chim ta ka duh ko. Galati dal ruk hi Paul nih Jesuh Khrih thawng in khamhnak a co cangmi hna le sualnak in luatter cangmi hna zumtu bak zumtu hmanh ahcun a taktak zumtu sinah a ṭialmi a si. Cuti a ṭial tikah cun nifa kan nunnak ah Khrih sin a rami khamhnak a co cangmi nih kan tuah ding kan rian kan nun ding kan sining vialte nun ziaza kong a chimmi song doctrine kan ti leng komi Khrihfa nuncan ziaza kha a chimmi a si. Zum lotu sinah chimmi kuatmi a si lo i hrin ṭhannak a co cangmi hna sinah chimmi Baibal a si ti kha van chim ka duh. Cu khamhnak a co cangmi hna nih cun zeidah kan rian a si ti kha a tawinak in ka van chim ahcun khat le khat kha thazaang kan i pek awk a si. Thazaang peknak i dawtnak ziaza kan neih ding a si. Cun a bik in cu khamhnak a co cangmi hna cu minung kan si rih tikah a caan caan ah kan lak ah sualnak in a tlumi le a tlaumi an um tawn. Cu hna cu dawtnak le zawnruahnak le zaangfahnak le nemnak tein lam ding ah kan hruai ṭhan hna ding a si. Cun zumtu kan nunnak cu dawtnak in ṭhan i nifa kan nunnak ah khamhnak ka co cang ti lawng kha si loin thil ṭha tuah ding ah kan i zuam ding a si. Thil ṭha tuah paohpaoh ahcun i zuam a hau. Thil ṭha tuah lo ahcun i zuam a hau lo. Zuam loin tuah khawh tuk a si nain cu thil ṭha tuah cu a har caah kan i zuam ding a si. Cuti kan i zuam tikah zumhnak i kan unau Khrihfabu hna sinah kan chungkhar hna sinah a hlei tein kan i zuam khun ding a si. Caan caan ah kannih cu mi thleidan kan hmang lo kan ti nain i zuam khun hlei kan nei lo. Paul nih cun i zuam khun u, i zuam deuh u tiah a kan chimhmi kha kan hmuhmi a si. Challenge pakhat a tuahmi tu cu zumhnak bak in nung u. Zumtu khamhnak a co cangmi nih kan rian cu zumhnak bak in nun ding kan si. Jesuh Khrih le a vailam lawnglawng kha kan zoh ding si. Kan pawngkam chakthang ngaihchiatnak, buaibainak, soiselnak, minthannak, minṭhatnak kha kan zoh in kan cuanh ding si lo. Kannih cu Jesuh le a vailam kan zoh ding si ti ka uar tuk. Jesuh lawng kan zoh ding si ti sehlaw a tling ka ruat lo. Hi bia tling tuk ka ti. Voi tampi cu Jesuh cu kan zoh nain vailam tah nun kan hngat. Jesuh kan zoh tikah kan hlawh a tling lai, khamhnak kan co lai, kan dam lai tiah kan ti i vailam tah nun a har tukmi kan zoh philh caan tampi. Paul nih a kan cahtak ṭhanmi cu Jesuh nan zoh bantukin vailam tah nun zong nan ngaih ve lai. A caah rian ah harnak tuar nan ngap lai, nan zamtak lai lo ti kha ka hin a kan cahmi si ti zong kha van chim ka duh i cun Pathian nan zumh tikah rian nan ṭuan tikah nanmah sunparnak ca le nanmah minthannak ca si loin amah sunparnak ca lawngah nan ṭuan lai ti kha tha kan pekmi si. Cun hi Galati dal ruk he zeitindah an auh ti cun Christian maturity, Khrihfa puitling sinak Bible tiah an timi a si. Khrihfa puitling a si cangmi nih cun kan rel bak ding, kan zulh bak ding, kan tuah bak ding. Cu puitling kan sinak cu ka chim cang bantukin kan pawng hna sinah kan langhter ding a si ti kha langhtermi ṭialmi a si. Careltu hna sinah a kuatmi a si ti kha van chim ka duh. Asile caang khatnak kan zoh cang lai. Ka ti bang kei thawngṭha ka chim tikah Bible ca tampi khi kaa thim. A dal ning zong in kaa thim caan um i kha kha a Bible tu kha hrilhfiah le cawn kha kei thawngṭha chim ka uarmi le ka kalpi ve mi si cah khan nan theih bal lo zong si kho lai cun nan uar lomi zong a si si le van ka ruat thiam te law caang khat hnu caang khat kan kal lai. Hi Bible hi zarhkhat chung kan nunnak ah Bible aa tlaih philhmi zong kan um men lai. Bible tlaih kho loin a buai ngaimi rian a ṭuan tuk i rian aa zuam tukmi zong kan um men lai caah khan hihi nanmah cio te zong nih khan van rel pah te law keimah zong nih ka van rel ṭhan lai ti kha van chim ka duh. A pakhatnak kan zoh lai Galati dal ruk caang khatnak ah zeidah kan hmuh ti cun ka u le ka nau hna tin a thok colh. Zumtu a simi Khrih khamhnak a co cangmi nih ka u le ka nau hna timi cu a cunglei kan chimmi bia Khrih khamhnak a co cangmi hna sinah kuatmi a sinak kha ka hin kan hmuh colh. Pakhatkhat nih sualnak nan tuah sual tikah nan tuah hramhram ahcun ti si lo ruah lo pi khin tuah khawh a si ti sualnak khi pakhatkhat nih sualnak nan tuah sual tikah a thlarau deuh pawl nih khan lam ding ah nan chiah ṭhan hna awk a si. Thlarau ve ṭung lo ahcun sualnak a tlumi hna va thawh len kha santlai liam lo. Zeiruangah a thawhtu, a hruaitu kanmah hmanh cu dakaw thlarau cu thawh khawhnak thlarau cu um lo cu. A thlarau deuh pawl nih khan lam dingah khuazei ah dah kan hruai hna lai? Lam dingah zeitindah kan tuah hna lai? Nan chiah ṭhan hna awk a si. Cun cuti nan tuah tikah nemnak tein nan tuah lai. Puarpuar hrang hrang velhpah zeihpah kha si lai lo ti. Cun nanmah zong tukforhnak cu tukforhnak ahcun nan in sual ve nak hnga lo kha nan i ralring lai. Sualnak chungah a tlu cangmi kan domhtlaih hna tikah Paul nih a kan cah ṭhanmi cu cu sualnak ah a tlu sualmi kan u kan nau kan domh hna tikah kanmah zong cu sualnak ah tluk khawh ṭhan a si ti. Cucaah cun kan i ralrin a hau. Hi Laimi tampi nih kan van philh sual tawnmi a si. Kanmah lila cu a khi mi aa rem lomi hna kan va rem hna kan tinak ah khan mi kan va si kan va si ṭhan ve. Khi kanmah nih cun buainak ah kan va chuahpi ṭhan. Kanmah le kan bawmh hna kan timi cu a hnu cu kan i huah ṭhan. Kha bantuk ka chim duhmi si. Nanmah zong nan lakah sualnak a tlu sualmi an um i nan va dawh cawmhtlaih hna tikah khan cu tukforhnak chungah nan tlak sualnak hnga lo kha i ralring aw tiah a kan ti. Hika zawn ah thazaang ka lak tukmi le kan hmuh khawhmi cu kan lakah khamhnak a co cangmi hna kan lakah sualnak an a tlumi kan um ngenge tinak si. Um lo ngah lo. Nan Khrihfabu zongah kan um men ko hna lai dawtmi Khrihfabu hna. Minung kan si chung cu ahohmanh perfect um lo. Cu tikah an tluk tikah khan palhnak, sualnak an duh vemi si lo kha kha ruah lo pi ah khan an tlu ko. Khi tikah na tlu chang kha ti kutdong hoi sawh kha hau lo ee. Va kal i va dop kha nan rian a si. Hlan an tluk hlan i an um tawnnak biakinn, an tluk hlan i hlan cawn tawnnak hmun ah an rak tluk hlan i Pathian thangṭhatnak an sak tawnmi hla te an sak khawh ṭhannak hnga kha nan dawh hna lai. Cuti nan tuah tikah kha I am the runner, a tlimi ka si, I am the army, kei ca ralkap ka si, ra ko kha ra ti by foot ngai khan a si lai lo. Nemnak te he nan cawnpiak hna lai. Cuti cu zeidah chim ka duh ti cun kan Khrihfabu chungah Laimi kan Khrihfabu chung cio ah dawtnak kong cu kan chim ko nain nemnak tein zaangfahnak he mi dawt tlaih kha kan bau ngai tawn. Dawt cu kan dawt ko hna nain kan dawtnak hna kan langhter tikah khan zaangfahnak ai tel lo ahcun cu dawtnak cu a nem lo ahcun midang caah hak ngai tawn. Kan dawt ko na theih lo i si ko tiah na ti tawn mi khi nemnak in na chim lo ca si. Cun nemnak kan nei i zaangfahnak te he kan domh tlaih ahcun anmah zong cu hika zawn ah hin mirang biafang in restore. Restore timi cu kanmah nih a thar create new thing a thar va sersiam kha si lo. Restore timi cu a um cangmi thil kha a hlan bantuk tein restore van tuah ṭhan khi si. Mi pakhat pa a tluk tikah kan va dop tikah khan mithar ah kanmah nih kan ser ṭhan tinak khi si lo. Khi keimah Tluang Ceu Thang kha tahchunnak ah ka pa ci va can kha si lo. Keimah kha keimah ka si ko lai nain ka thinlung, ka sining, ka ruahning vialte kha restore, install tuah ṭhan kha a si ee ti. Cuti install kan tuah tikah, restore kan tuah tikah cun genderless, nemnak te he nan tuah lai, an bia nan ceih hna lai lo ti. Matthai 18 15 in 17 ah Jesuh nih remnak nan tuah tikah nan u nan nau nih na cungah sualnak a tuah ahcun amah sinah khan va kal law nanmah pahnih lawng te theih in remnak va tuah u a ti. Nihin ni kan u kan nau kan pawng kam ah ruahlopi ah sualnak palhnak an tluk tikah cawngia kan thiam ngaingai. An tuahmi nak le tampi in a chim khomi, ṭhahnemmi kan tampi. Cu tikah cucun tlang kan au awk si lo, anmah he remnak daihnak kha kan ser awk a si. Cu bantuk thil a um tikah cun kan zoh sawhsawh hna ding zong a si lo. Kan kal i kan domhtlaih hna ding a si ti kha hika Baibal a caang khatnak ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan lak ah sualnak ah, palhnak ah, thil ṭhalo tuahnak ah a tlu sualmi an um tikah hmuh tiang lawng a za lo, theih tiang lawng a za lo, va kal i va dawmhtlaih kha Khrihfa sawhsawh hmanh si loin khamhnak a co cangmi hna kan rian a si zia kha caang khatnak ah kan hmuh. A van sau ngai ti caang kua tang re. Kha pahnihnak kan kal lai. A pahnihnak ahcun caang hnihnak ahcun pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuti cun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thilrit i chawn cu Bawipa nawl zulh a rak sa ai. Bawipa nawl zulh kha thlacam le thangṭhat lawng si rua ti kan rak ruah nain thlacam na va thiam lo ngai zongah na aw voikhat solo na sak in aw kha pahnih hrawng i a va chuah ko zongah khan na pawngah ummi a thilrit ngaimi na chawn si cun Bawipa nawl na zulh a si a ti. Cun Paul nih a kan chimh ṭhanmi cu zumtu cu pakhat le pakhat kha kan thilri kan i hmuh tikah a zoh tiang lawng kha a za lo i hngalhpi tiang lawng a za lo i cu a thilritmi na hawipa na unaupa zumhnak in na unaupa cu a thilrit kha na chawn hrimhrim bak ding a si. Cuti na tuah cun Bawipa nawl na zulh zong a si i cu Khrih nih pekmi nawlbia na tlinter zong a si. Nihin ni ah kan pawngkam ah a thilritmi hna chawngmi kan um maw? Maw an thilrit dah a betmi hna kan tam pah maw? Voi tampi cu thilrit chawn loin a chap khomi tu kha kan tam pah tawn i kan thilrit kha i chawng hna usih. Thilrit chawn dingah pei Khrihfabu pakhat ah Pathian nih a kan funtom a si cu ti kha hi a pahnihnak ah khan kan hmuh khomi a si. Johan dal 13 34 35 cun keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw. Thilrit chawn timi cu i tuarpinak aa tel, thlarau nun lei ah i ṭhithruainak aa tel, thilri i pek le i chanh zong kha aa tel ti kha van chim ka duhmi a si. Cucu hika caang hnihnak nih a kan cawnpiakmi a si. Rang nawn kan van lanh ko lai. Caang thumnak kan kal lai. Ahohmanh nih zeihmanh sitset ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si. Aa hlengmi kan tam pah men lai ti ka zumh ko. Ruang cu kanmah mit ahcun a zami lawng te kan si. Kan muisam sin pit pah lo zongah kan lung cu rak king ngai. Te khan keimah cu keimah ka si ve tiah mah mit hnu ahcun keimah ka si ve tiah a timi hna nan um ahcun nanmah le nanmah i hlen a si. Hlen vialte lakah a fak bikmi cu mah le mah i hlen a si. U le nau hna voi tampi cu mi nih an kan hlenmi ka fak ngai ti kan ruah nain nangmah le nangmah i hlen cu na kal hnganak zong kha phanh kho lo tiangin an tuah khawh caah mah le mah aa hlengmi si hlah usih. Kan Khrihfabu zongah mah le mah aa hlengmi si lo tein mah le mah kan nunnak aa check i aa hmu khomi si hna usih ti kha chim ka duh i Paul nih dal ruk caang thumnak ah a kan cawnpiakmi cu kha kha si. Mah le mah aa hlengmi kha kan tam pah men lai. Midang nih thil an ti kho tikah hmuhpiak loin kanmah ṭhatnak lawng te kha kan i hmuh i a thlarau ngaingaimi ah khamhnak voihnih hrawng a co cangmi bantuk, khamhnak phun tampi a comi bantuk ah kan i ruah sual ahcun cucu mah le mah i hlen a si a ti. Rom dal 12 caang thumnak ah nanmah le nanmah kha sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te kha i hngal u law Pathian vel thawng in zeizong vialte hi laksawng in kan hmuhmi an si. I porhlawtpi ding um lo, sang tuk ah i ruah ding um lo. Nihin ni kan ngeihmi siseh, kan ngeihmi, kan hmuhmi, kan tokmi thil hna hi Bawipa vel thawng lawng te in hmuhmi laksawng pekmi kan si. Laksawng timi cu kanmah ṭuan man um lo. Kan i tlak lo ding pi khin laksawng kan pekmi si vel thawng in. Cucaah cun kan motor ngeihmi, kan inn lonak, kan catangnak, kan mui dawhnak te hna zei si ṭung lo ah chungkhat tampi na hoi ngeih khi i puarhlawt ding si lo. Porhlawt ding si lo. Bawipa vel thawng lawng te si caah kan i porhlawt sual ahcun mah le mah i hlen a si ti kha hika hin Paul nih a kan cawnpiakmi si. Caang linak kan kal lai. Nan rel lo zongah nan ka zohpi lai. Kan rianṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat a chiat a cuai thlai ning kan thiam awk a si. Ka uar tuk. Cucaah tuah awk aa tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha a ṭha lo ti hau loin kan lung aa lawm kho lai. Voi tampi cu mino zong nan si men lai. CE zong kan si men lai. Nubu zong pastor hna lawmh hna kha a kan hngakmi nan um cu. Zeiruang ah dah nan kan hngah? Kanmah ca nan tuah lo pi. Pathian ca nan tuah cun Bawipa nih nan cungah aa lawmhnak ding tu kha nan ruah deuh ding si. Fak le thangṭhat rumro kha cucu ramvaih ah maw kan rel hnga ka ti. Upa nih a fak lo paoh ah thachiat phun in um. Voi khatnak meeting a fel ngai i bia ṭhalo nawn te van ti pah cun a vei hnihnak rat ti lo te bantuk kha a si lo ee. Thil kan tuahmi hi midang nih a ṭha bak ka chim cang kha Doctor Sasa na lo ngai ti hna cu a ṭha liam lo cu na thiam ngai ka dua na dawh ngai ngai bia ṭhalo si a ṭha ngai mi lo ṭung nain naa dawh ngai timi cu naa dawh lo tinak khi si dui na lo ngai hoi ti hoi lom ngang na lo ngai ti dui ni si lo ti khi si ko cu Khoi ti duhmi cu mi nih zeitindah an kan ti ti nakin nangmah nih khamhnak a co cangmi na si cun na thil tuahmi kha a ṭha maw ṭha hlah ti kha cuai thlai thiamnak nun na ngaih ding a si. Tuah awk a tlakmi thil na tuah tikah midang nih a ṭha ṭha lo ti kha chim a hau lo ti. Thangṭhat zong a hau lo nangmah nih na hngalh ding si ti. Cuti thil ṭha na tuah tikah cu midang nih a ṭha tuk na thiam tuk an in ti lo zongah nangmah nun ah lawmhnak um lai ti cu khi. Zeiruang dah thil kan tuahmi kan i lawm kho lo? Zeiruang dah thil ṭha kan tuah zongah kan i lawp lo? Midang nih pei a ṭha tuk na thiam tuk ti khi kan uar cu. A hau lo. Automatic te a rami thlarau nun na pekmi lawmhnak kan ngeih ding a si ti kha hika caang linak ah kan hmuhmi a si. A bawmtu ah Matthai pasarih relnak pakhat in pahnih Pathian nih aan soinak hnga lomi va soi ve hlah. Midang cungah na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah hman ve lai. Ka ṭih ngai. Nihin ni mi kan tahnak hna kan cuai hi a va ṭhawn ning cu kan cuai lung ngan ngai. Nain philh hlah usih Pathian nih a kan tah ve lai. Na cuai lung midang nun na tahnak cuai lung te kha Bawipa nih na cungah a hman ve lai ti kha philh hlah. Zeitindah mi na hmuh hna tikah mi sinah bia na chim tikah Khrihfabu Pathian rian na ṭuan tikah zeitindah cuai lung na hman? Na tahnak pehdan measurement na hmannak ah zeitluk in dah a sau i a ngan? Na cuai lung na ngan tuk sual ahcun Pathian nih an tahnak a ngan ve sual lai. A ngan tuk ahcun a tling lomi na si sual lai. Cucaah cun kanmah le kan thil tuahmi ning cio tein mi kan soi tuk hna ahcun Pathian nih soi ve kha a si. Midang cungah kan hmanmi tahnak te kha Bawipa nih Pathian nih kan cungah a hman ve tawn caah khan midang nun cuai kan thlainak zongah khan i check a hau i kanmah le kanmah nun zong kha i check a hau. Zeitindah pumpak in Pathian lei ah kar ka hlan lai? Mi hmuh lonak zong ah zeitluk in dah Pathian ca zumh ka tlak lai ti tu kha kan ruah deuh ding a si. Hin zumtu cu biakinn chungah cun kan va star tuk hna i a rami bak he star lomi nan um lo nan daw ti. Nain nan chungkhar zeitin dah bia nan chim cu ka thei lo. Nan va nan va lawi lai nan va ṭin lai tu hi nu le va aa chawn lomi nan tam ngai lai. Kha khan nan dawh le dawh lo cu kha khan a lang deuh. Biakinn hi cu zarh khat a suimilam pakhat pahnih lawng kan ratnak si. Inn kha saupi kan umnak si. A bik in piangthar taktak, hrinṭhan taktak na si le si lo cu meeting hna a lang lai. Na biachim ah khin na dawhnak a lang lai. Meeting hna na bia chimmi na dawh ṭung lo ahcun na style pah lo tinak khi si. A baumi um tinak khi si. Cucaah cun kanmah le kan nun kan thil tuahmi kha cuai thlai ning kan thiam awk a si ti kha a palinak ah kan hmuhmi si. Caang nganak kan kal ṭhan lai. Zeicahtiah kanmah le kan thil cio cu kanmah te nih kan i phorh awk a si. Zeiruang ah dah cuai thlai a hau? Ka thil a rit tuk maw? Ka bek le ka thil aa kaih maw? Bek hi ngoi bei thil hi sat sat a ngah lo. Zeitindah thil kan i bei khawh lai? Zeitindah kan i phorh khawh lai ti cu a cunglei kan chimmi cuai i thlai a hau. Nai ah kan van ra i kg sarih lawng kha thil ken a ngahmi kha kan ral cu ṭha ngai ko kg hra hrawng kan van i ken ni an kan sik lo na tein tangka hlei an kan liamter. Zeiruangah cuai thlai kan thiam lo cu? A ngah lo ti ko mi cu kan van i phorh i Laimi kan zia cu. Pathian zummi kan si i Bawipa nih khan ti ko lai kan ti i airport ah kan van phan i Pathian nih khan ti lo. Phaisa nih lai rel. Cucu zeiruangah kanmah le kan thil cio cu kanmah nih kan i phorh awk si. Midang thil lawng te kha zoh si loin kanmah nih kan bei vemi kan thil te kha kanmah nih kan i check i kanmah te nih kan i phorh awk a si. Vailam tiang kan kal tikah, vancung tiang kan kal tikah kanmah phorhmi thil te kha kan i lanhpi ko lai caah cuti ti tikah angki bawng bia ruat lai u cih. Thlarau nun zumhnak kha ka chim duhmi si. Na thlarau nun zumhnak kha i check ta. Na thil zeidah law? A bek lawngpi ngai i a chungah zeihmanh um lomi hna cu dah santlai. Bek ṭha ngang van i cawk i brand sa ngaimi a chungah zeihmanh zong i bei bal lo, i bei khi chiah bal lo, a kong karongpi i bei peng cu dah santlai. Santlaihnak ngei lo. Ca cun kan thil phorhmi kha zeidah law ti kha kanmah te hrimhrim nih cuai kan thlai thiam ding a si, kan i check ding a si, kanmah thil te cu kanmah nih i phorh ding a si a ti. Kuat hnih Korin dal nga caang hra Pathian hmai ah kan chuah dih lai i kanmah le thil tuah ning cio tein bia kan ceih lai. Laksawng si hi Bible hi. Tampi cu thluachuah hmuh cu kan duh nain Bawipa hmai ah kan chuak ṭhan hna lai i thluachuah kan donmi vialte zeitindah kan hman ti zong kha ka chim ṭheo tawn. Pathian nih audit a kan tuah te lai. Nihin ni ah hal cu kan thiam ngai. Pathian ṭha tuk thluachuah tampi kan hmuh nain ka phanmi um. Pathian he kan i ton te tikah kan ngeihmi kan hman ning, thluachuah kan hman ning audit a van kan tuah te lai tikah kan cazin a hmaan khawh te lai lo ning le ping palo ah suingun chawva kan hmanmi Bawipa nih a hmuh te lai tikah ngaihchia ngai kan si. Cacun ngaih lawng kha za lo. Na ngaih ciami thil, na hmuh ciami thil zeitindah na hman ti tu kha ruat hna usih ti kha van sawm ṭhan kan duh hna. Caang ruknak kan kal lai. Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan hi cu member nih nan mit kha kau deuh van au lang ka zoh piak ṭhan u. Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawm awk a si. Nan hmai ka van chim lai tikah hin ah pastor pei si ko cu pastor ca chim te ning ka ti sual lai. Nain ka chim ko lai keimah ka duhmi si lo Pathian bia si caah. Khrihfa ṭha taktak a simi nih cun saya te philh phung si lo. Nek ka chim hlah u philh phung si lo. Thil ṭha kan hmuhmi hmanh ah hin nangmah naa zuamnak kha na va chim mi he na va cawlcaknak kha na chim a hmaan ve ko na a tling lo. Kha a tin khawhnak hnga kha na hngalh loin na saya timi cu holh dang ahcun elder elder timi cu holh dang in overseer overseer timi cu holh dang in pastor tinak si. Cun Khrihfa phung cawnpiakmi cawnpiak i thangṭhatnak nun a ngei cangmi khamhnak a co cangmi nih cun thil ṭha a hmuhmi ti lo cu pakhat si lo vialte a dihlak in a min a ngan tiang kha a siapa a hrawmh awk a si. Hrawmh ti tikah kha Bawipa hi hi ka hmuh i pastor pe ve ning ti khi si lo nain na philh lai lo aw kan pastor pa ka siate a ka hruaitu te hna thlacam piaknak zong a si ve aa tel ve ti kha philh hlah usih law ti. Paul nih a chim duhmi cu zumtu ṭha simi nih cun Pathian bia an cawnpiaktu le phung an chimtu le na thlarau nun a cawmtu kha na upat ding a si. Kan upat duh tinak cu salo natein nan kan nek lo ah ṭha. Cucu kanmah nih kan duhmi duh lomi kha choice um lo. There is no option. Option um lo. Na rian cu upat te kha si ko. Na upatmi hna kha na rian a si ko caah khan ziah Melbourne in kan van rat i Centroc hi tia hrawng kan van in phorh hna ma tat ko vawlei cung pi theih in lawmhnak bia na chim cu si lo mei phan ko lo mei phat in an thor kan van i kiar pi hi tia thau khi si ko khi cucu kan hoi tial i online in mi zapi hmuh cun aya maw ka nu te an thor te kuat ti zeitik ah dah pastor pa thawngṭha na kan chim kan lawm tuk nan ti bal ma Zei ruang ah dah nan pastor te nan sia te aye thla na kan campiak i pastor pa kan i lawm tuk te nan ti bal maw? Nan ti lo cu nan kan philh tinak si. Cahcun thil hme te vei khat mat zunput va kalnak fangfang i vei khat ai a dih mi hmanh ah kan i lop ko ahcun thlarau khamnak thawngṭha an chimtu na ca thla a cam pengtu cu philh hlah. Thatnak na ton zong ah hrawm ti. Thilri pe peng tinak si lo hi. Philh hlah na nangmah thlacamnak a si nangmah cawnpiaknak a si ti kha na chimh hna ding a si zumtu ṭha na si ahcun tinak khi si Timote kuat khat dal nga cang hlei sarih cang hlei riat Khrihfa bu ṭha tein a hruaitu Pathian rianṭuantu cu cu elder cu let hnih hman khin payment a hmuh awk a si cucu a nan hmai van chim cu a fak ngai nain kan lahkhah let hnih kan peu tinak khi si lo Let khat pastor te cu thlahlawh nan kan pek mipi hna nih nanmah thawng in Bawipa rian kan ṭuan kho nanmah thawng in Bawipa rian kan ṭuannak hmun Khrihfabu ah hmun khat ah kan um hna nain let hnih nak te a bau tawnmi cu pastor te philh lo cu si pastor te philh lo cu si cun pastor te an hruaitu na sia an cawnpiakmi pa nu kha philh lo a si ti kha si cang srinak ka van kal lai lungsau tein ka van ngai ko hna lai e a ya mi hi Melbourne ra mi vizat BCM pastor pai thong chim sau ko hlah a sau a sau zungzal bal ve lo cun hmailei ka rat tik zong ah a sau tuk kan khiah ti lai lo ka ti phone hlah u a tawi te chim ka thiam ve ko ti ka van tet tak cong ya van luh tak ka duh mi si cang srinak nan mah le nan mah i leng hlah u Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo, mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Apple a tuh ṭung nai strawberry hna zun aa timmi cu mi tlamtling lomi kan si tinak si. Tuhmi zong ngeih lo, cinmi zong ngeih lo ahcun theipar zun awk um ve lo i i tip ve lo ding si. Strawberry kan cin kan tuh ahcun strawberry kan zun ko. Taksa lo ah tam tuk na caan na nunnak na pek ahcun taksa thil cu na hmuh ve ko lai. Thlarau rianṭuannak Pathian rianṭuannak caah na caan na nunnak na pek ahcun thlarau theipar na zun ve ko lai. Cucu nihin ni kan ton cuahmah mi Laimi nih ramthumnak ummi nih kan ton cuahmah mi chungkhar nih kan ton cuahmah mi a si ti kha van chim ka duh. Hihi Paul nih law bantukin phung bantukin a kan chimhmi si. Thil ṭha na tuah ahcun thil ṭha na zun ko lai. Sualnak na tuah ahcun rawhnak na zun ve ko lai. Minung cu kan deh khawh men hna lai nain Pathian cu deh khawh a si lo caah nangmah nih na tuhmi na cinmi te cu nangmah nih na zun ko lai ti kha philh hlah law ti. Cun kan nunnak ah in thlaici erhnak hmun our life is a seed bed ti. Kan nunnak hi thlaici erhnak hmun a si. Garden bantuk a si tikah cu nih erhmi thlaici cu nih erhmi te kha keu ve ko lai. Nihin ni ram thumnak ummi nu le pa chungkhar nih Khrihfabu tam deuh zeitindah na caan na hman? Taksa ca ma na hman deuh thlarau caah? Zeitindah na nunnak na hman? Zeitindah na hmurka te na va hman? Ṭhit lomi hmur, nem ngaimi, mah tein a holh peng ve komi, zei ah khin na tam deuh na hman? Na hmannak ahcun na tuhmi a si caah na zun ve ko lai. Mi thangchiatnak ah ṭhawng ngaimi, degree tam ngai hmumi na si ahcun thangchiatnak na hmuh ve ko lai. Mi thangṭhattu na si ahcun thangṭhatnak na hmuh ve ko lai. Cun nihin ni na zunmi hi midang va puh hlah hna. Nangmah na tuhmi si ti kha chim ka duh cu thawngṭha si. Nihin ni na zunmi hi nangmah na tuhmi si. Midang puh hlah. A luancia na tuh cangmi cu va um cang seh, a dih cang. Nihin ni thawk in cun thlaici ṭha a tuhmi, thlarau thlaici a tuhmi si usalaw zungzal nunnak a comi si hna usih ti kha van chim ka duh. Pumsa relnak pariat, pumsa duhnak ah na tuh ahcun thihnak kha na zun lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun if thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Taksa thil kong ah na buai tuk, caan na pek tuk, na fim tuk, na ṭhawn tuk ahcun a donghnak ahcun rawhralnak a um lai i nain thlarau ah thlarau nunnak ah caan na pek ahcun cu caan na pekmi thlarau nih cun Pathian nih cun zungzal nunnak, tlamtlinnak, nun duhdim an pek lai ti kha van chim ka duh i minung kan nunnak ah hin thil pahnih um peng cucu thlarau le taksa an si. Cucu opposite an si, an i ral peng, an i doh peng tikah khatlei ca na pek deuh ahcun na cuai cu khatlei tam deuh si cun khatlei kha tla lai. Cun cuai thlai kan thiam zong a hauh zia le khuazei ah dah kan cuai lung a ṭhawn deuh ti zong cu kanmah te nih kan i check a hau ti. Thlarau lo a si lomi, Pathian bia zong he a si lomi ah caan tam tuk na pek ahcun rawhnak kha si ko lai. Nain thlarau lo a simi Pathian bia na nunnak, na caan, na sining te na pek ahcun cu na pekmi thlarau nih cun zungzal nunnak kha an pek lai ti. Rom pariat caang ruk, taksa duhmi cu thihnak kha zun lai, thlarau nih a duhmi cu nunnak kha si ko caah nunnak kha hmuh lai. Taksa thil nih cun rawhnak lei kha mi a kalpi i thlarau nih cun nunnak lei kha a kalpi. Nihin ni a kan kalpitu hi taksa maw si thlarau dah? Taksa duhnak nih a kalpi mi hna cu rawhnak le thihnak kha si i thlarau nih a kalpi mi hna lam a zulmi cu nunnak a si a ti. Relnak pakua doknak chang si cang. Thil ṭha tuahnak lei ah cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Thil ṭha tuahnak lei ah hin ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun ti ahcun timi a rami cu a biapi deuhmi a si caah a theipar kan zun caan kha phan ko lai. Paul nih thil ṭha cu nan tuah awk a si nain tuah tiang lawng a za lo, ngol lo tein, consistently, continually, ngol lo tein kan tuah awk a si. Ngol lo tein tuah hnu lawng ah khan zeiti theipar um e a ti. Pakhat te van bet chih ka duh. Tihin ka ruah, thil ṭha na tuah tikah a theipar ka hmuh colh lai ti kha i ruat hlah. Caan saupi a raumi a um ṭheo tawn. Voikhat na tuah na hmuh colh lai lo. A mak tuk. Thil ṭha he aa thup tawn. Cu tikah ngol lo te na tuah i lungdong lo te na ṭuan ah khin a donghnak a dong pah cang, na lung zong a dong pah cang hnu ah khin lawmhnak theipar um tawn. Cun cunak hmanh a biapi deuhmi van bet ka duhmi cu thil ṭha a si ko cang phot ahcun a theipar na hmuh lo zongah ka hmuh lo zong kan tuah ding si. Zumtu nun cu cu si. Thil ṭha a si ti na theih ahcun a theipar na hmuh lo zongah na va zun lo zongah tuah ko ngol loin. Zei ruangah thil ṭha a si. Ngol lo tein thil ṭha tuah kha hika Bible nih a kan cawnpiakmi a si. First Korin, Korin kuat khat dal 15 caang 50 le caang 8 Pathian hrimhrim nih ṭuan man laksawng kha pek awk in bia aa kam. Kan ṭuan man cu a um ko lai caah nihin kan bulletin ka chim bantukin na ngol ahcun na zun ko lai, phundang deuh te na zun lai. Thil ṭha tuahnak lei na ngol ve lo ahcun thil ṭha theipar na zun ko lai ti kha kan hmuhmi a si. Theih ding, zumtu lamthluan hi a fawi lo, a caan ah ṭuan man laksawng hi caan saupi a rau tawn, nain a lak cu a si bal lo. Ṭuan man laksawng hmuh dingah harnak nih kan tei hlah seh, kan lungdong hrimhrim hlah seh, ngol lo tein thil ṭha tuah ko usih ti hi hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duh. A donghnak si cang. Caang hranak. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha ka chim cang kha i zuam u sih. A fawi lomi thil si. A fawi lo caah kan i zuam a herh. Voi tampi cu thil ṭha ti na theih ko na pi pei naa zuam duh lo cu. Kan i zuam a herh. Naa zuam hnu lawng ah tuah khawhnak Pathian nih aan pek lai i na nunnak a rian ṭuan lai. Cuahcun hi zawn ah hin Paul nih chim duhmi cu midang kan dawt hna nak ah siseh, kan bawmh hna nak ah siseh, chungkhar ah Khrihfabu ah miphun rian ah kan ṭuan tikah hin kan i zuam a hau. Cu a hlei tein kanmah kan unau a simi hna cungah khan kan i zuam khun ding a si ti te kha a kan cawnpiakmi a si. Kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk si lo, thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si. First Johan a ngan pathum a hmel hei in hei riat. Cucaah cun Lamkaltu hna chan Khrihfa zumtu hmasa hna nunnak kan zoh tikah thawngṭha an chim thiam lem lo, biakinn ṭha an ngei lo, social media zong an hmang lo, cawngia zong an thiam lo, Facebook zong an hmang lo nain midang nih an nunnak an hmuh hna tikah khan aw zumtu an si tiah an ti hna. Zei ruangah anmah le anmah an thilrit an i chawng. Ngaihchiatnak harnak an ton tikah an nun an i hrawm. Nun hrawmnak nun an van ngeih tikah cun aw Khrihfa an si ko hih tiah an rak ti hna. Cu nun te cu WA CCC member chungtel kan dihlak zong nih i zuam ve usih law kan thilrit khat le khat i chawng hna usih ti kha nihin chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak seh. Lawmhnak tampi ka ngei.